менән Робинны ашығабыҙ күрергә. Мажаралар илендә бик тә күңелле беҙгә. Күңелебеҙ беҙҙе дуҫтарыбыҙ көтә. Миша һәм Робин. Бурҙы тотоу. Сәләм, дуҫтар! Бөгөн нимә эшләргә теләйһегеҙ? О, баҡсала йәшелсә ултырырға йыйынаһығыҙмы? Ә һеҙ йәшелсә сәсә беләһегеҙме һуң? Чип-чип-чип. Чип-чип. Так, тәүҙә түтәлдә соҡор ҡаҙыйбыҙ. Чип-чип-чип. Шунан шул соҡорға орлоҡ һалабыҙ. Өҫтөн ер менән тигеҙләп ҡуябыҙ. Аҙаҡтан өҫтөнә күп итеп һыу һибәбеҙ. Мама. Шунан нимә эшләйбеҙ? Мама, мама. Орлоҡтоң шытып сыҡҡанын көтәбеҙме? Ә, малайҙар, ә һеҙ нимә сәстегеҙ һуң? Кишер сәскәнһегеҙ, борос, помидор, тағы ла шоколад. Хм. Шоколад сәсеү кәрәкмәйҙер ул. Чип-чип-чип-чип. Дөрөҫ, Робин. Баҡсала йәшелсә емеш сәсергә була, тик шоколад түгел. Барыбер шоколад утҡыртҡың киләме? Йә, ярай, ултыртып ҡарайыҡ. Афарин, малайҙар! Һеҙ кишер, помидор, борос сәскәнһегеҙ. Һәм шоколад. Улар үҫеп сыҡҡансы нимә менән шөғөлләнәбеҙ? Туп уйнағың киләме? Шәп уй, Мишо. Чип-чип-чип-чип. Чип. Чип-чип. Баҡсала нимәлер бар. О, афарин, малайҙар! Мишо, ә шоколад әле үҫеп сыҡмағанмы? Чип-чип-чип-чип-чип. Эйе, Робин. Баҡсала йәшелсә емеш сәсеүе дөрөҫөрәк. Йәшелсәне йыйырға кәрәк тиһеңме? Шәп уй, Миша. Түтәлдән яңы йыйылған йәшелсә тәмлерәк була. Ой, юҡ, боросоғоҙ, помидорығыҙ. Уларҙы һеҙҙән алда кемдер йыйып өлгөргән. Уф, ярай әле кишерҙе өҙөп алмаған. Ой, ҡарағыҙ әле, кемдер йәшелсәләрҙе урлай ахыры. Ух ты һин аны, һуҡыр сысҡан бит был. Чип-чип-чип-чип. Ни өсөн һин уларҙың йәшелсәләрен йыйҙың? Рөхсәтһеҙ бер нимәгә лә тейергә ярамай. Бей, уларҙыҡы икәнен белмәнеңме? Ә, билдәләр дөрөҫ ҡуйылмаған. Һин яңылыш беҙҙең баҡсаға эләккәнһең. Хм. Һуҡыр сысҡан йәшелсәләрегеҙгә тейеүенә бик үкенә. Һин уға асыуланмайһыңмы? Эйе, һәр кемдең яңылышыуы бар. Яҡшы. О, һин кишер өсөн алмашҡа еләк бирәһеңме? Һәм ҡалған йәшелсәләрен өйҙәренә алып бараһыңмы? Дуҫтар менән бүлешеү бик яҡшы ғәмәл. Осрашҡанға тиклем!